digital stamp များကို outdoor advertising partner အဖြစ် Mickey Will Outdoor Advertising နဲ့ Mickey Will Digital Advertising တို့မှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားပြီးတော့ ရုပ်သံရိုက်ကူးထုတ်လွှင့်မှုများကို Mickey Will Post Production တို့မှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် Media partner အဖြစ် Now Magazine, Popular Journal, 70 Daily Newspaper နဲ့ Myanmar Media 7 တို့မှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားပါတယ် ဓာတ်ရိုက်ရိုက်ကူးထုတ်လွှင့်မှုများကိုတော့ Broadcasting partner များအဖြစ် MNTV နဲ့ Channel 9 တို့မှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားတာဖြစ်ပြီး IT provider အဖြစ် New Way Technology တို့မှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ပြိုင်ပွဲကြီးအားခမ်းနားလှပစွာတင်ဆက်နိုင်ရန်အတွက်ပြိုင်ပွဲဝင်များကိုအလှပဆုံးချိန်မုံးပေးတာကတော့ Makeup Gucci အောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ပြိုင်ပွဲဝင်များရဲ့ Opening Round ဝတ်စုံများကိုတော့ BKK ပိုးတွေမှာကူညီပံ့ပိုးပေးထားတာဖြစ်ပြီးဒီဇိုင်နာငင်းကို Chic & Chic မှာဖန်တီးထုတ်လုပ်ပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ပြိုင်ပွဲတစ်လျှောက်ဓာတ်ပုံရိုက်ကူးရေးများနဲ့ official photo ရိုက်ကူးခြင်းများကိုဖြိုးမင်းစွာ Studio D Investment မှာ official photographer အဖြစ်ရိုက်ကူးပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်။ပြိုင်ပွဲဝင်များရဲ့အစမ်းလေ့ကျင့်ခြင်းများကို Thai နိုင်ငံ Bangkok မြို့ရှိ Creative Dance Studio မှာပညာရှင်များနဲ့ Superstar Model Agency တို့မှာတင်ကြားပြသပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ပံ့ပိုးကူညီကြသူများအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ဆက်လက်ပြီးတော့လေကျွန်တော်တို့ 6 ချိန်မြောက်မေဆက်ကြော်လာမြန်မာစကားတင်အလှမယ်အရောက်30လို့မှာစပွန်ဆာကံလီများကိုတွားရောက်လေ့လာရေးခရီးထွက်ခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်လေးကိုလည်းဆက်လက်ရှုစားပေးပါဦးခင်ဗျာ။
အလုံးပဲအပျော်လေးတွေကူဆက်လိုက်မယ်လို့ယုံကြည်ပါရယ်ခင်ဗျာအခုဆက်လက်ပြီးတော့6ချိန်မြောက်မဲဆက်ကြော်လာမြန်မာပြန်ပွဲကြီးအောင်မြင်စွာကျင်းပနိုင်ရေးအတွက်အဖက်ဖက်မှအကူအညီပံ့ပိုးပေးခဲ့ကြသူများကိုဘိုင်နိုင်နာမည်များနှင့်တကွ mention ခေါ်ပြီးတော့အထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိစကားပြောကြားခြင်းပါရယ်ခင်ဗျာ6ချိန်မြောက်မဲဆက်ကြော်လာမြန်မာပြန်ပွဲကြီးကိုကြွားရောက်ချင်းမြင့်ကြပါကုန်သောရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးဝင်းကြီးချုပ်အဖွဲ့မှဝင်းကြီးများနှင့်တကွရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးအစိုးရအဖွဲ့ဖွဲ့ဝင်များနိုင်ငံတော်မှတာဝန်ရှိအကြီးအကဲများ၊ကွန်ဒရီရှိလူကြီးမင်းများ၊အကဲဖြတ်အတိုင်းလူကြီးမင်းများနဲ့ TV ဖန်သားပြင်ပေါ်ကကြည့်ရှုအားပေးနေကြပါကုန်သောပရိသတ်များနဲ့ Facebook page မှာ live streaming ဒါရိုက်ထုတ်လင်းမှုကိုကြည့်ရှုအားပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါရခင်ဗျာ။အခုလိုပြိုင်ပွဲကြီးကိုခမ်းနားကြီးကျယ်စွာကျင်းပနိုင်ရေးအတွက် main sponsor ဖြစ်ကူညီပံ့ပိုးပေးပါသော Lux ရေချိုးစပြရေး Go sponsor များဖြစ်ကြသောပွန်စမြန်နာတဲ့စပြနဲ့စန်ဆစ်ပန်းအောင်ကောင်းလျှော်ရေး Gold Sponsor များအဖြစ်ကူညီပံ့ပိုးပေးပါတော့မြမစီဝါရေးဥပိုင် Limited VV ချိုရေး Camp 76လှပရဲ့ Crown များကိုကူညီပံ့ပိုးပေးပါတော့ Win and Sun Diamonds and Fire Jewelry Medical Partner များအဖြစ်ပါဝင်ပေးပါတော့ Birmingham Clinic ရန်ကုန်နဲ့ရန်ကုန် International Medical Service YAM Venue Sponsor အဖြစ်အတတရကူညီပံ့ပိုးပေးပါတော့Gandamar Grand Ballroom နဲ့အဖွဲ့သားများ SMS Voting System အားကူညီပေးပါသော Contact Hub Civil Sponsor အဖြစ် Lily Shoes Collection Bebop Digital Stand နဲ့ Post Production များကိုကူညီပေးပါသော Mickey Way Outdoor Advertising Mickey Way Digital Advertising Mickey Way Post Production Media Partner များဖြစ်ကြကုန်သော Now Magazine 7 Day Daily Newspaper Popular Journal နဲ့လိုအပ်သည့်များကိုကူညီပံ့ပိုးပေးပါသော Myanmar Media 7Broadcasting Partner များဖြစ်ကြသော MNTV နှင့် Channel 9 Official Photo များရိုက်ကူးပေးပါသော Studio Investor Professional Studio ပြိုင်ပွဲဝင်များကိုအလှပဆုံးချိန်ပေးပေးပါသော Makeup Gucci အောင်နှင့်အဖွဲ့ Official ID Provider ဖြင့် New Wave Technology တို့အားအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါရခင်ဗျာဒါအပြင် Opening Round ဝစ်ဆုံများကိုကူညီပံ့ပိုးပေးတဲ့ BKK ပိုးရင်နှင့်ဖန်တီးချုပ်လုပ်ပေးပါသော Designer ညေးကို Shake and Shake Lighting များကိုကူညီပံ့ပိုးပေးပါသောMore Pro Lighting နဲ့ Sound System များကိုကူညီပံ့ပိုးပေးပါသော Ray Audio Solution, Stage Design, ပြတိုင်းအောင်နဲ့အဖွဲ့ Music များကိုတီးခတ်ပေးပါသော DJ တော်တော် Live and Dance အခအဖွဲ့နဲ့ဖြော်ပြအစီအစဉ်များမှာပါဝင်ပြီးဖြော်ပြတင်ဆက်ပေးမယ့်တိတ်တရှင်လွန်ပိုင်းအလှမယ်များဖြစ်ကြသော Agent Mo, Yun Mimi Joe, Hanley, Angel May, Yi Yi Ngay, Tong Wadi, Mei Gabya U, Pye Wuri Mao, ပြန်ဝင်ဝင်များအားလုံးကိုလေ့ကျင့်သင်ကြားပေးပါသော Thai Nangan,ဘန်ကောက်မြို့မှာ Creative Dance Studio အဖွဲ့နဲ့ Superstar Model Agency မှာဥချိုဤမတ်မေစပယ်နှင့်အဖွဲ့ Artwork Design များကိုပုံဖော်ပေးပါသော Vantage Digital Arts School နှင့်ကြွားရောက်ပြီးသတင်းယူပေးပါသောစာပေစာနယ်ဇင်းမှဆရာဆရာမအသီးသီးနှင့်တကွမီဒီယာအသီးသီးမှအတော်ဝင်ရှိသူများဆက်လက်ပြီးတော့တခဲနဲ့အားပေးကြပါကုန်သော Fan Club Member များနှင့် City Director များBeauty Pageant Fan များ၊ရုပ်သံမီဒီယာများအဖက်ဖက်မှအကူအညီပံ့ပိုးပေးပါသော Unilever မြန်မာအဖွဲ့သားများနှင့် Mango Media, Mango Marketing နှင့် Mango PR အဖွဲ့သားများ Program Director ဆိုင်ဆရာလူနေနှင့်အဖွဲ့သားများ Hello Madam Media အဖွဲ့သားများအားလုံးကိုတဦးချင်းစီအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းမှတ်တမ်းတင်ကုန်ပြုပြောကြားလိုပါရခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ပါ။အခုဆက်လက်ပြီးတင်ဆက်ပေးမယ့်အစီအစဉ်လေးကတော့မဲဆက်ကြော်လာမြန်မာမိသားစုမှ Fast Runner App အလှမယ်များရဲ့အကနဲ့ live and dance အကအဖွဲ့ရဲ့ပျော်ပြေတင်ဆက်မှုဖြစ်ပါရခင်ဗျာ user အားပေးလဲပါခင်ဗျာUh-oh, here I go again. Cutting through the bars like a psycho in a pen. Better tranquilize me before I rip the beat again. Everybody know my name. Savage, crazy. CLI double F, look at what you're making. Been dope for a minute and you still can't touch me. Ain't shoot me with a guy, then you might get lucky. Some of y'all already know my swag, I'm muy loco. I snap when I don't know my flow is about to let go. I'm burnt, I'm a corrupted pile. Beef with me now, I guarantee you I'ma solve them. It's lights out, I got the game shut down. I ain't Chris King, but where's my crown? Brody, I'm a boss, don't F with a player. The sort of something like shaking hands with the gator. I'll stop manana, bro, I'll see you later.
been all night. Ariana. Been all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. Type of flow, wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo, get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches froze, it's my mini me. Body smoking, so they call me Young Nicki Chimney. Rappers and they feelings, cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chilling me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gum pop. I'm the queen of rap, Young Ariana Run Pop. Uh-huh. Ziggy Iggs. I got one more problem with you, girl. Hey! Finally learn my lesson. No half stepping either, you wanted and you just playing. I'm listening to you knowing I can't believe what you're saying. It's a million you, baby boo, so don't be dumb. I got 99 problems, but you won't be one. Like what?2018 This is my favorite part. Alone favorite female. Let's do the show, girls. I'm
sorry, I'm not the most pretty. I'll never ever sing like Whitney. Ooh, ooh, ooh. But I still wanna dance with somebody. So let's let our hearts bleed till they turn to rust. Gonna live it all, cause it's dangerous. No, I don't wanna play the part. I just wanna dance with somebody. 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 It could be anybody. Tell me, are you that somebody? Again, Salmoni. I'm sorry that the goal, Hnin, the way you are. Tonight.
이슈에즈메 Maitila Kayan Show. I'm not the most pretty. I'll never ever sing like Whitney. Ooh, ooh, ooh. But I still wanna dance with somebody. Don't you? So let's let our hearts bleed till they turn to rust. Gonna live it up, cause it's dangerous. Mimu, ain't that move? Miauri, non totally. Roslyn signing up. She's the one.
Sapphire. Body. I didn't wanna stand right behind it. I didn't wanna chance with somebody. Pop a couple sands with somebody. Every time she dances, excited. Throw a bunch of bands on to get tired. I'm the guy that just wanna buy it. Got to use a bedroom for closet. Got a whole bedroom on a private. I know her body inside out lying. Kiss both boobs right before I sign them. Can't dance but kind of Sidway, Gay Kai. We can turn this dance floor to a island. I just wanna dance with somebody. Thank you. Jesus, we are here tomorrow. Come here. Okay, Jesus, tomorrow. Dine, dine, like, Abe, need a door. Okay, welcome here. Aku, Dita Bobby, Jinkonsia, Kone, a season, Lava Rome. Okay, good thing, General, top 13 singing go. Jenya Roma, Pierre, come here. Top 13 singing way. Saton Ugo, Jenyama Pipiro, SMS voting, and Yazon Yashide, Piamo, Lame Hassoye, D Saton U Cienego, Taya Yashi, Dwarabe, Chipari Kibia. Okay, D Yau Tonze Rega Final Saton Ubu Rip Shimlesra
ခွင့်ဖောက်ကြေညာပေးပါရောင်းမယ်ခင်ဗျာ Wow. Hello, everybody. Are you guys ready?